Good morning! Gusto ko lang mag-share ng konti kasi binigyan ako ng dictionary ng classmate ko. Dictionary sa Mandaya-Manobo-Dibabawon. Nilagyan niya ng English-Tagalog-Cebuano with sample usages for dialects involved. Nakakatuwa na malalaman natin yung mga words ng Mandaya. We are from Moncayo, Davao de Oro kasi. So, maraming mga Mandaya or Manobo or Dibabawon doon. Sila yung mga indigenous people or mga native na nakatira doon noong unang panahon at hanggang ngayon. Marami na sila doon at saka ang mga pamilya nila mga successful na sa buhay. So natutuwa ako na nabigyan ako ng dictionary. Gusto kong i-share sa inyo pero nilagyan ko ng Ilocano kasi Ilocano dialect and Espanyol. Okay? Para makakatuwa. The first word that I'm going to share to you is the word agipo in Mandaya. Mandaya, agipo. Ang English niyan is fire. Ang Filipino, apoy. Ang Cebuano, kalayo. Ang Ilocano, apoy din. At saka Espanyol, fuego. Gagamitin natin sa sentence. Agipo, pasuka kan agipo. In English, put off the fire. In Filipino or Tagalog, patayin mo ang apoy. In Cebuano, palungan ng kalayo. In Ilocano, patayem ta apoy. Espanyol, apaga el fuego. Okay? Makakatuwa, di ba? Next word for Mandaya is agos. Ang agos sa English, cane. Sa Filipino, tungkod or baston. Cebuano, sungkod. Ilocano, sarukod. Espanyol, baston. Agos, we will use it in a sentence. Agos, taguni kan agos to manigoon. Ang English niyan is hold that old man's cane. In Filipino, hawakan mo ang tungkod ng matanda. In Cebuano, hawiri ang sungkod sa tigulang. Ang Ilocano, iganam ta sa rukod talakay. Espanyol, sosten el baston de ese anciano. Anciano is tigulang or matanda. Okay? Number 3, natatawa ako. Number 3 word in Mandaya is ama. Ama or ama. And in English, father. In Filipino, ama. In Cebuano, tatay. In Ilocano, tatang. In Espanyol, padre. Okay? We will use it in a sentence. Manigom on si ama. Okay, in Mandaya. English, father is already old. Ama, matanda na si ama. Sa Cebuano, tigulang na si tatay. Sa Ilocano, lakay ni tatangin. In Espanyol, el padre ya es viejo. Okay? Okay, let's have number 4. Number 4, the word in Mandaya is bagakwang. Bagakwang. In English, waist. In Filipino, baywang. In Cebuano, hawak. In Ilocano, siket. In Espanyol, cintura. Let's use it in a sentence.
Sa Mandaya, masakit tubak. Bagakwang ko. Bagakwang ko. Waist in English, my waist is painful. In Filipino, masakit ang bewang ko. In Cebuano, sakit akong hawak. In Ilocano, nasakit tisikat ko. In Espanyol, me duela la cintura. Okay? Another word in Mandaya is balangkit. Balangkit. In English, blanket. In Filipino or Tagalog, kumot. In Cebuano, habol. In Ilocano, ules. In Espanyol, manta. Espanyol. Okay, use it in a sentence. Portion, balangkit. Ipusa ka balangkit. In Mandaya yan. Sa English, fold that blanket. In Filipino, ayusin mo ang kumot. In Cebuano, hipusa ang habol. In Ilocano, kupinem taules. In Espanyol, dobla tu manta. Okay? Number 6 word in Mandaya is bisin. Bisin in English is basin. In Filipino, palanggana. In Cebuano, planggana or palanggana. In Ilocano, the same, palanggana or planggana. In Espanyol, palanggana pa rin. Use in a sentence. Purutan kan bisin. Sa Mandaya yan, bisin. In English, get the basin. In Filipino, kunin mo ang palanggana. In Cebuano, kuhaa ang palanggana. In Ilocano, alaem ta palanggana. In Espanyol, consider la palanggana. Okay? Next. Marami ito. 12 words. Next word is buad. In Mandaya, buad. In English, hand. In Filipino, kamay. In Cebuano, kamot. In Ilocano, ima. In Espanyol, mano. In a sentence, in Mandaya, malinis to buad ko. In English, my hand is clean. In Filipino, malinis ang kamay ko. In Cebuano, limpyo akong kamot. Ilocano, nadalos. Tiimak, nadalos. Es yan is. Espanyol, timano esta limpyo. Mandaya, word, bubo. In English, hair. In Filipino, buhok. In Cebuano, buhok din. In Ilocano, buok. In Espanyol, cabello or pelo. In a sentence, bubo. Maaba on tububo ko. Tububo ko. In English, my hair is long. In Filipino, mahaba ang aking buhok. In Cebuano, taas akong buhok. In Ilocano, atidog, tibuok ko. In Espanyol, mi pelo es largo. Another word is, in Mandaya, buyag. In English, woman. In Filipino, babae. In Cebuano, babae. In Ilocano, babae. In Espanyol, mujer. Okay, let us use it in a sentence. Buyag, dumato. Dumatulukos kan buyag. In English, a woman is a man's companion. In Filipino, ang babae ay kasama ng lalaki. In Cebuano, ang babae kauban sa lalaki. In Ilocano, tababae kadwa ti lalaki. In Espanyol, una mujer es compañera del hombre. Okay?
Meron pang 3. Research ko ito. Ang Mandaya word natin, number 10 is dagaa. In English, breast. In Filipino, dibdib. In Cebuano, dughan. In Ilocano, barukong. In Espanyol, pecho. Use in a sentence. Sa Mandaya, masakit, daga ako. In English, my breast is painful. In Filipino, masakit ang dibdib ko. Sorry. In Cebuano, sakit akong dughan. In Ilocano, nasakit ti barukong ko. In Espanyol, me duele el pecho. Number 11, Mandaya word is gaboy. Gaboy, gaboy. English of gaboy is guide. In Filipino, gabay. In Cebuano, giya. In Ilocano, bayabay. In Espanyol, giya. Giya. They differ in spelling only. Sa Cebuano at sa Espanyol. We will use it in a sentence. Gaboy. O gaboy ita si magbabaya. In English, God will be our guide. In Filipino, Diyos ang ating gabay. In Cebuano, ang Ginoo ang atong giya. In Ilocano, ti Diyos ti bayabay tayo. In Espanyol, Diyos será nuestro guía. My last word for today is duma. The Mandaya word is duma. In English, companion. In Filipino, kasama. In Cebuano, kauban. In Ilocano, kadwa. In Espanyol, compañero. We use it in a sentence. Duma. Si Pedro to duma no. In English, Pedro is your companion. Filipino, si Pedro ay kasama mo. In Cebuano, si Pedro imong kauban. In Ilocano, ni Pedro ti kadwam. In Espanyol, Pedro mi compañero. Okay? That's all for today's video. I hope you have enjoyed reading or listening to the Mandaya, Ilocano, English, Cebuano, Espanyol versions of the 10 words I have researched for you. Next time, I'll do more words to share it with you. Please like, subscribe my new channel. Thank you so much. God bless and keep smiling.